Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. This week we're beginning a new series on the book of Daniel. 今週からダニエル書のシリーズを始めます。The basic purpose of the book of Daniel is to reveal the nature of God to its readers. ダニエル書の基本的な目的は読む人たちに神様の本質を明らかにすることです。You might think, wow, the nature of God. That seems really complicated. 皆さんは、神様の本質少し難しそうだなと思うかもしれません。Maybe Daniel will be very philosophical. ダニエルはとても哲学的なのではと思うかもしれません。But this is not so. でもそうではありません。Instead, Daniel emphasizes that we can encounter God in everyday life. その代わりにダニエルは日々私たちが神様と会うことを重要視しています。And within everyday life, God reveals His nature and His plan. そして日々の生活の中で神様が神様の本質と計画を明らかにしてくださることを重要視しています。We don't know who wrote the book of Daniel. 私たちは誰がこのダニエル書を書いたのかは分かりません。But we do know that its main character is none other than the prophet Daniel himself. でも私たちは主人公が預言者ダニエルであることを知っています。Daniel lived in a very difficult period of time. ダニエルはとても困難な時代に生きていました。During his life, Judah was defeated by the Babylonians. 彼が生きている間、ユダヤ人はバビロニア人に敗北させられました。And the Babylonians took the Israelites captive. バビロニア人はイスラエル人を捕虜として捕らえました。And they forced the people to relocate to various places within the Babylonian Empire. そして彼らはその人々をバビロニア帝国のいろいろな場所に強制的に連れて行きました。Daniel, along with 3 of his friends, were captured and taken to the city of Babylon. ダニエルと3人の友達は捕らわれ、バビロンの都市に連れて行かれました。The Babylonian armies also destroyed the Jewish temple. バビロンの軍隊はユダヤの神殿も壊しました。And they completely demolished the city of Jerusalem. そして彼らはエルサレムの都市を完全に破壊しました。For the Israelites, this was more than just a national crisis. イスラエル人にとってこれは国家的危機以上のものでした。It was a spiritual crisis. これは霊的な危機でした。It seemed as if God himself had been defeated. それはまさに神様自身が攻撃に遭っているようでした。How could he allow his temple to be destroyed? どうして神様は神殿が壊されているのを許すことができるでしょう。The Israelites naturally began to doubt God. イスラエル人たちは当然ながら神様を疑い始めました。They asked themselves, Are the gods of the Babylonians stronger than Yahweh? 彼らはバビロン人たちの神はヤウェイより強いのかと自答し始めました。The Israelites feared that their faith in Yahweh had been misplaced. イスラエル人たちはヤウェイにある自分たちの信仰がなくなるのではないかと不安になりました。But the book of Daniel lays these fears to rest. しかし、ダニエル書はこれらの不安を取り除こうとしています。Daniel reveals that God is not subject to crisis. ダニエルは神様がこの危機の原因でないことを明らかにしています。Rather, God himself engineers apparent crises for his purposes. むしろ神様自身が神様の目的のために明らかに見えるようにこの危機を引き起こしているのです。To help the Israelites understand how this could be, the book of Daniel focuses on the lives of 4 Israelite exiles in Babylon. これがどのようなことかイスラエル人が理解するのを助けるために、ダニエル書ではバビロンに住む4人の亡命者の生き方に焦点を当てました。Through their story, we see how God works. 彼らの話を通して私たちは神様がどのように働かれたかを理解することができます。But more than that, we see who God is. しかし、それ以上に私たちは神様がどんな方であるかを理解することができます。We actually get a glimpse of his character. 私たちは、神様の特性を垣間見ることができます。This focus really becomes clear in Daniel chapter 1. このことがダニエル書1章で明らかになります。This chapter is organized around 3 distinct actions of God.
この章では神様がなされた、明確な3つの働きで構成されています。Let's look at God's first action. ではまず、最初の神様の働きについて見ていきましょう。In the 3rd year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord delivered Jehoiakim, king of Judah, into his hand, along with some of the articles from the temple of God. These he carried off to the temple of his God in Babylonia, and put in the treasure house of his God. Then the king ordered Ashpenaz, chief of his court officials, to bring into the king's service some of the Israelites from the royal family and the nobility. Young men without any physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, well-informed, quick to understand, and qualified to serve in the king's palace. He was to teach them the language and literature of the Babylonians. The king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the king's service. Among those who were chosen were some from Judah: Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. The chief official gave them new names. To Daniel the name Belshazzar, to Hananiah Shadrach, to Mishael Meshach, and to Azariah Abednego. Did you notice God's first act? 皆さんはまずはじめに神様がなされたことに気づきましたか？ God himself gave the Babylonians victory over his own people. 神様は自分の民の上にバビロニア人たちの勝利を与えました。God himself gave the Babylonians sacred items from his own temple. 神様自身がバビロニア人に自分の神殿から神に捧げられた神聖な品々を与えたのです。He knew they would put these things in a pagan temple. 神様はバビロニア人たちがこれらのものを異教徒の神殿に入れることを知っていました。But the message is clear. しかしここでのメッセージは明らかです。The Babylonians have not defeated God. バビロニア人たちは神を打ち負かしたのではありません。No! 決してそんなことはありません。They have unwittingly become tools in his hands. 彼らは無意識のうちに彼の手の中の道具になったのです。But to do what? それは何のためでしょう？ God's purpose in this will seem familiar to some of you. このことについての神様の目的については、この中の人たちにも親しみのあることでしょう。Would you believe that God did this to give some World Bank scholarships to a group of 4 international students? 神様が世界銀行の奨学金をこの4人の留学生のグループにあげるためにこのことをしたことを信じますか？ You've probably heard of these guys. 皆さんは多分これらの男性たちについて聞いたことがあると思います。They're Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. その人たちはダニエル、シャデラク、メシャク、そしてアベデネゴです。They thought they were going to study at the University of Babylon. 彼らはバビロンの大学で勉強するつもりでした。They thought they would just get degrees and then work for the government. 彼らは大学卒業の称号を得て政府のために働こうと考えていました。But God had chosen them for a bigger purpose. しかし神様は彼らにもっと大きな目的を持っていました。And this larger purpose will unfold as we go through the book of Daniel. そしてこの大きな目的はダニエル書を通して明らかにされていきます。Many of you can relate to being international students. この中の多くの人は留学生のことをよくわかると思います。I can too. 私もよくわかります。I studied in Scotland at the University of Aberdeen as an international student. 私はスコットランドのアバーディン大学で留学生として勉強しました。One of the most difficult things about studying in a foreign country is adapting to the culture. 外国で勉強する中で最も大変なことはその国の文化に馴染むことです。You have to learn to eat different foods. 留学生は自国と違う食べ物を食べなければなりません。In my case, it wasn't too difficult. 私の場合はそのことはそんなに大変ではありませんでした。I easily learned to like Scottish meat pies. 私はすぐにスコットランドのミートパイが好きになりました。But you may find sushi and natto a little more challenging. しかし、お寿司や納豆を食べるにはもう少しチャレンジが必要かもしれません。
There are different customs and language to master. そこには習得しなければならない習慣や言葉があります。I remember the first time I went into a shop in Scotland. 私が初めにスコットランドのお店に行った時のことを覚えています。The shopkeeper said, "Fit like man." そのお店の人は Fit like man と言いました。I had no idea what he was saying. 私は彼が何を言っているのか全く分かりませんでした。It turns out that he was just greeting me. それは彼はただ私に挨拶をしているだけでした。But Japanese is definitely harder. 日本語は明らかにもっと難しいです。In addition to all this, somehow in the craziness of graduate studies, you have to find a way to serve God. このすべてのことに加えて大学院の研究で気が狂いそうになる中で奉仕をする方法を見つけなければなりません。And you have to do this in a university environment that doesn't necessarily value your faith. 皆さんは信仰が必ずしも価値あるものとされていない大学の環境の中で、その奉仕をしなければなりません。Daniel and his friends faced all of these difficulties that international students face and more. ダニエルとその友達は留学生たちが体験する困難よりもっと大変なことに直面していました。They had not even applied to the University of Babylon. 彼らはバビロンの大学に志願さえもしていませんでした。Instead, soldiers had dragged them from their homes and into the classroom. それどころか兵隊たちが彼らを家から連れ出し、教室に連れて行きました。But they were not at the University of Babylon on accident. でも、そのバビロンの大学に行ったのは偶然なことではありません。God had sent them there for a purpose. 神様が目的があってそこに彼らを送ったのです。The same is true for many of you. その同じことが皆様にもあると思います。God has sent you to the University of Tsukuba or to JICA on purpose. 神様は皆さんを筑波大学または JICA に目的があって送られたのです。You need to remember this when you find your studies and life in Japan overwhelming and difficult. 皆さんが日本での研究や生活の中で限界や困難を感じたときはそのことを思い出す必要があります。You see, this reveals something important about who God is and how He works. 皆さんは神様がどんな方でどのように働かれるかについて大切なことが明らかになるのを理解します。He uses crises and difficulties to move His servants into strategic places. 神様は彼の働き手が計画的な場所に行くように危機や困難を用います。He orchestrates the trials of life to bring about His plans and purposes. 神様は神様の計画や目的を行うために人生の試練を編成します。The tendency when things get tough and you're under pressure is to say, I'll serve God when things get just a little bit easier. プレッシャーの下にある時の傾向としては、物事がうまくいっている時は私は神様に従いますと言います。But God's plan is realized within the difficulties of things like university studies, not after them. しかし神様の計画は大学の研究のような困難の中ではっきり認識されます。I do understand how demanding graduate studies can be. 私は過酷な大学院の勉強がどんなものかを知っています。However, as a Ph.D. student in Scotland, I was able to participate in several ministries to students. それでもスコットランドの博士号の生徒の時は、私は何人かの生徒たちへの伝道に携わることができました。Through these, we saw an Iranian petroleum engineer and several Chinese students and others come to Christ. これらの経験を通して私たちはイラン人の石油工学生、何人かの中国人の学生、そして他の人たちがキリストを信じたのを見てきました。And now as I look back on my time in Scotland, I know that the fruitful ministry that we had was more important than earning my degree even. そして今私がスコットランドで過ごした時間を振り返ってみると、この実りある伝道は私の学位を取る以上に大切であったことを感じています。But many of us are no longer students. しかしこの中の多くはすでに学生ではありません。What about us? では私たちは何でしょう？ Have you found it difficult to talk about being a Christian with your family? 家族と一緒にいるときに自分がクリスチャンであることを話しにくいと感じたことはありますか？
Have you found it difficult to live as a Christian in a non-Christian culture? クリスチャンでない人たちの文化の中でクリスチャンとして生きることに困難を感じたことはありますか？ Realize that God has put you into these difficult circumstances on purpose. 神様は目的があってこれらの困難な環境に皆さんを置いていることを認識してください。Your circumstances are not obstacles to God's plan. 皆さんの置かれている環境は神様の計画を妨げるものではありません。Rather, they are part of it. むしろそれは神様の計画の一部なのです。Now we turn to God's second act in chapter 1. ここで私たちは一章の中の神様の二つ目の働きに移ります。But Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief official for permission not to defile himself in this way. Now God had caused the official to show favor and compassion to Daniel. But the official told Daniel, I'm afraid of my lord the king, who has assigned your food and drink. Why should he see you looking worse than the other young men of your age? The king would then have my head because of you. Daniel then said to the guard, whom the chief official had appointed over Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, Please test your servants for 10 days. Give us nothing but vegetables to eat and water to drink. Then compare our appearance with that of the young men who eat the royal food, and treat your servants in accordance with what you see. So he agreed to this and tested them for 10 days. At the end of the 10 days, they looked healthier and better nourished than any of the young men who ate the royal food. So the guard took away their choice food and the wine they were to drink and gave them vegetables instead. Now God had caused the official to show favor and compassion to Daniel. Did you notice that what God did in verse 9? 皆様は神様が9節で行ったことに気づきましたか？ Now God had caused the official to show favor and compassion to Daniel. 神様は宦官の長にダニエルを愛し慈しむ心を与えられました。This is a very interesting section. これはとても興味深い箇所です。One of the difficult questions is, why wouldn't Daniel and his friends eat the king's food? 難しい質問の一つは次の質問です。なぜダニエルとその友達は王様の食べ物を食べなかったのか？ Some say it's because the food was against Jewish food laws. それはユダヤ人の食べ物に関する律法に反していたからだという人がいます。But Jews could drink wine, and Daniel refused to drink the wine. しかしユダヤ人はワインを飲みましたが、ダニエルはワインを飲むことを拒みました。Some say the food had been offered to idols. その食べ物は偶像に捧げるものだからという人たちもいます。But the Babylonians offered both vegetables and meat to idols. バビロニア人たちは野菜も肉も両方偶像に捧げていました。Also consider that Daniel and his friends did not have a problem with their names being changed. またダニエルとその友達は自分たちの名前を変えられたことは問題がなかったと考えています。Their Hebrew names all contain some form of the name Yahweh. 彼らのヘブル語の名前はすべてヤウェの名前の形式が含まれています。But their Babylonian names honored the Babylonian gods. しかし彼らのバビロニアでの名前はバビロニアの神を褒めたたえる名前になっています。Also, their university studies included divination. また彼らの大学での研究には占いが含まれていました。And the Bible condemns divination. しかし聖書では占いを非難しています。Also, many scholars think that the Babylonians had made them eunuchs. 多くの神学者たちはバビロンの人たちは彼らを宦官にしたと考えます。If there was ever a reason to protest, that would be it. もしそれに対して抗議する理由があるとしたらそれをするでしょう。Why are they willing to accept all of this, but not meat and wine? なぜ彼らはこのすべてを進んで受け入れたのに肉やワインはダメだったのでしょう。Well, you have to understand that meat and wine were considered to be rich foods. 皆さんはワインや肉はごちそうだと考えられていたことを理解しなければなりません。The ancients associated these foods with health, physical strength, and mental ability.
古代の人たちにとって食べ物は健康、肉体的な強化、知能と関わりがありました。Such a rich diet could only lead to success. そのような豊かな食物だけが成功へ導くと考えられていました。A diet of vegetables was the very opposite of this. 野菜の食事は全く反対でした。It should have led to weariness, deficient thinking, and failure. それは疲労、不十分な考えや失敗に導くと考えられていました。Interestingly, God did not do anything to remove the cultural challenges from Daniel's life. 面白いことに神様はダニエルの生活から文化的な挑戦を取り除くことをしませんでした。He did not do anything to remove the challenges to Daniel's faith. 神様はダニエルの信仰への挑戦を取り除くことをしませんでした。But he cannot tolerate others receiving credit for what he has done. しかし神様は彼がしたことで他の人が功績を受けることを多めに見ることはできませんでした。He is adamant that all know the true source of success. 彼はすべての人は成功のための真実の源を知っていると断固として主張しています。It does not come from the king of Babylon. それはバビロンの王から来るものではありません。And it does not come from his rich food. それは王のご馳走から来るのではありません。Success comes from the Lord and from him alone. 成功はただ一人、主から来るのです。The honor and glory accordingly belong to him alone. その栄誉と栄光は神様にだけにあるものです。This leads right into the third act of God. これから神様の3つ目の行動に導きます。To those 4 young men, God gave knowledge and understanding of all kinds of literature and learning, and Daniel could understand visions and dreams of all kinds. At the end of the time set by the king to bring them into his service, the chief official presented them to Nebuchadnezzar. The king talked with them, and he found none equal to Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. So they entered the king's service. In every matter of wisdom and understanding about which the king questioned them, he found them 10 times better than all the magicians and enchanters in his whole kingdom. And Daniel remained there until the first year of King Cyrus. Here we see also that knowledge comes from God. 私たちはここで知恵も神から来ることを見ることができます。The final scene takes place on graduation day. 最後の場面では卒業式の場面になります。On that day, the 4 friends had stood before King Nebuchadnezzar. その日4人の友達はネブカデネザル王の前に立ちました。And he examined them just like Ph.D. candidates defending their dissertations. そして王は彼らの論文を守る博士論文志願者のように彼らを審査しました。The result? その結果はThey impressed the king with their knowledge. 彼らの知恵が王に感銘を与えました。In fact, it quickly became clear that these were the top 4 students in the entire University of Babylon. 実際に彼らがバビロン大学のトップであったことは明らかでした。Most people would praise these kind of students. 多くの人たちはこれらの生徒たちを称賛します。They would say, "Wow, these guys are geniuses." 彼らはこの青年たちは天才だと言います。They're prodigies. 彼らは天才です。But we know that these kind of accolades are quite out of place. しかし私たちはこの種の称賛がとても不適切であることを知っています。Why? なぜでしょう Well, God gave them the knowledge and understanding that they possessed. 神様が彼らに知恵を与え、彼らが持っているものを理解するようにしました。This too reveals something important about who God is and how He works. このことは神様が誰であり、どのように働かれるかということを表します。He puts us into difficult places on purpose to carry out His plans. 神様は彼の計画を実行する目的で私たちを大変な場所に置きます。He is jealous. 彼は嫉妬深いです。He will not allow others to have the credit for what He has done. 彼は彼がしたことに対して他の人が功績を受けることを許しませんでした。And finally, He gives us the resources necessary to do the things He's called us to do. そして結果として神様が私たちに召しを与えたことをするために必要な力を与えます。
In Daniel and his friends' case, he gave them understanding and knowledge. ダニエルとその友達の場合には、神様は知性と知恵を与えました。This really reminds me of my own studies in Scotland. このことはスコットランドでの私自身の研究のことを思い出させます。Wesley was born during my first year of Ph.D. studies. 私の博士課程の1年目にウェスリーが生まれました。By the time I had reached the second year, the value of the dollar had fallen sharply. 私が2年になるまでにドルの価値は一気に落ちました。I had enough money to pay for our apartment and for tuition. 私は住居と授業料を支払うためには十分なお金を持っていました。But I did not have enough money to buy food for my family. しかし私は家族のための食べ物を買うのに十分なお金を持っていませんでした。However, miraculously, a couple from Nigeria started giving us money. しかしながら奇跡的にナイジェリアから来た夫妻が私たちにお金をくれました。Before you ask, it was not the Nigerian prince. 皆さんが尋ねる前に言いますが、その人たちはナイジェリアの王子ではありません。We never asked anyone for money. 私たちは決して誰にもお金を求めたことはありません。But this couple just started giving us money each month at the same time. しかしこの夫妻は毎月同じ時に私たちにお金を与えて始めました。And it was enough to feed us. それは私たちが食べていくのには十分な金額でした。Like Daniel, however, we ate mostly vegetables. ダニエルのように私たちはほとんど野菜を食べていました。Lots of potatoes. たくさんのじゃがいもを食べました。Not only that, but God also supernaturally prospered my research. それだけでなく、神様は私の研究においても超自然的な力で成功に導いてくれました。The average time that it takes to complete a PhD in Scotland is 4 to 5 years. スコットランドで博士号を取るにはだいたい 4,5 年かかります。But God allowed me to finish in exactly 2 years. しかし神様は私がちょうど2年で終わるようにしてくださいました。It was not because I'm super smart. それは私がすごく頭がいいからではありません。Just ask Lindsay, she'll tell you. The whole experience is something I often look back on in wonder. 私はこのすべての経験のことを振り返って考えます。And I just have to say, God did it! そして私はこのすべては神様がしてくださったと言わざるを得ません。It wasn't the food. それは食べ物のことではありません。It wasn't even my brain. それは私の脳のことでもありません。It was Him. それをすべてを成してくださったのは神様でした。He prospered me. 神様が私を成功に導いてくれました。He gave me the wisdom and understanding I needed to fulfill His purposes. 神様は神様の目的を成就するために必要な知恵と知性を私に与えてくれました。As someone who has experienced this, I want to encourage you. このことを経験したものとして私は皆さんを励ましたいです。God can and will do for you what He did for Daniel and for me. 神様はダニエルと私にこのようにしてくださったように皆さんにもしてくださいます。Just think about what we have learned from God's 3 acts in Daniel 1. ダニエル1章で神様がなさった3つの働きについて考えてください。1. God will absolutely put you into difficult situations on purpose. 神様は目的があって皆さんを大変な環境に置きます。When He does, you must fight your instinct to enter into a survival mode. 神様がそれをするときは皆さんはそこで生きるための皆さんの直感を使って戦わなければなりません。You have not been sent to Japan to survive Scuba University or JICA. 皆さんは筑波大学や JICA で大変な思いをするために日本に来たのではありません。You have not been given your job or your family situation to survive them. 皆さんは大変な思いをするために仕事や家族を与えられているのではありません。God has placed you into these situations on purpose to be an agent of His unfolding plan of redemption. 皆さんが神様の和解の計画の仲介者となるという目的のゆえに、神様は皆さんをこれらの状況に置きました。You can share God's love with those around you in a way that no one else on this planet can. 皆さんはこの地球上で他の誰にもできない方法で周りの人に神様の愛を分かち合うことができます。2.
God will prosper you in a miraculous way so that no one but Him can take credit for your success. 神様は奇跡的な方法で皆さんを成功に導きます。そのことを通して神様の功績が称えられます。Rest assured, God is going to prosper you. 安心してください。神様が皆さんを成功に導きます。But He is jealous. しかし神様は嫉妬深いです。Do not expect ordinary success. 普通の成功を予期してはいけません。He will prosper you in a way that directs the glory back to Himself. 神様に栄光がある方法で皆さんを成功に導きます。And do not dare take credit for what God will give you. 神様があなたになしたことで功績を得てはいけません。Finally, 3, God will give you the resources that you need to fulfill your call. 最後に、3番目ですけれども、神様は神様のメッシを成就するのに必要な力を与えます。Just as Daniel, his friends, and even I received the knowledge and understanding that we needed, so you too should expect God to provide what you need. ダニエル、そしてその友達、そして私でさえも受けた私たちが必要な知恵と知性が与えられます。皆さんは神様が皆さんが必要としているものを与えてくださることを期待すべきです。But how did this pan out for Daniel and his friends? では、どのようにしたらダニエルやその友達のようにうまくいくのでしょう。We will get to that in the coming weeks, but I can't help but just jumping ahead for 1 second. 私はそれについてすぐに教えることはできませんが、そのことについてはこれから何週間かかけて学んでいきます。Let's look quickly at Daniel 3:28. でもまず最初にダニエル3章28節を見てみましょう。Then Nebuchadnezzar said, Praise be to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has sent his angel and rescued his servants. ネブカデネザルは言った。褒むべきかな。シャデラク、メシャク、アベデネゴの神。神は御使いを送って王の命令に背き、自分たちの体を差し出しても神に信頼し、自分たちの神の他はどんな神にも仕えず、また拝まないこのしもべたちを救われた。God used Daniel's struggle and difficulties to change the heart of the king of Babylon. 神様はバビロンの王の心を変えるために、ダニエルの苦しみや困難を用いました。The king eventually comes to worship Yahweh. 王は最後にはヤウェを礼拝します。And God wants to use you so that one day those who do not know him might shout his praises. そして神様を知らない人たちが神様を褒めたたえるようになるように皆さんを用いたいと思っています。Today, there may be some here who do not yet know God. 今日この中にまだ神様を知らない人がいるかもしれません。Maybe you're facing difficulties in life that seem overwhelming. もしかしたら困難に直面し疲れきっているかもしれません。Maybe you feel like you're just barely surviving. もしかしたら皆さんはやっとその状況に耐えていると感じているかもしれません。I want to invite you to become a Christian today. まだ神様を知らない方がいたら、今日クリスチャンになることをお勧めします。Becoming a Christian won't instantly solve all of your problems. クリスチャンになったからといってすぐに皆様のすべての問題が解決されるわけではありません。However, it will allow you to see that God is at work in the midst of your problems. しかし皆さんが神様を信じたら皆さんのその困難の中で神様が働いてくださっていることを理解することができます。And above all, you will know the hope that only God can give you. それ以上に神様が皆さんに与えることのできる希望に気づくことができます。If you're interested, please speak with me after church. もしこの中でクリスチャンになりたいと思う方がいらしたら、礼拝の後に、クリス先生と話してください。Could I ask the worship team to come back?